Contoh nyatanyo beliau, mungkinkah beliau mengakui umat kita? Dan gimana caranya kalau bisa kita diakui oleh Nabi Muhammad memang umatnya? Dan untuk detailnya dan untuk kesimpulannya, bagaimana kita mencapai titel menjadi umat Nabi Muhammad? Tanyakan kepada Al-Mukarram kita nanti. Baik, untuk acara yang ditunggu-tunggu, yaitunyo kutipan dan ringkasan maulidnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan Al-Mukarram Rizen Tuanku Kuniang. Kapado Al-Mukarram, waktu dan tempat kito persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ulang baliak. Antuak nan di lua. Oh, nan di lua. Apak jo ambo nan di lua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan muwafiyan li ni'amihi, mukafi'an li mazidihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa junudihi ajma'in. Amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, besar tidak disebut gelar, kecil tidak disebut nama. Indak ambo sabuik surang-surang, maingek manimbang wakatu. Pokoknyo seluruh yang hadir pada kesempatan malam ini dihormati. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan nikmat Allah Mulai kita dikandung oleh ibu kita, berada dalam rahim ibu kita, di situ kito nan basamo mendapatkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah keistimewaan seorang perempuan yang tidak ado pado bapak-bapak. Sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahim, Ar-Rahim, yang Maha Penyayang. Ketika Bapak Ibu Saudaraku sekalian yang dimuliakan Allah, mulai dititipkan oleh ayah kita ke dalam rahim ibu kita, kito sadoalahnyo mandapekkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kita dilahirkan pindah dari alam rahim ke alam dunia, sampai hari ini, berapa banyaknya nikmat Allah yang Allah titipkan kabake kito sadoalahnyo. Maka sangat pantas dan wajar dek kito nan basamo, mari kito selalu mensyukuri nikmat Allah. Dengan cara apa kita mensyukuri nikmat Allah? Segala rezeki yang Allah berikan kepada kita, kito pagunokan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesehatan yang Allah berikan, kito pagunokan baliak melangkah, mengayun tangan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, semoga kito sadoalahnyo betul-betul menjadi hamba Allah yang banyak bersyukur, abdan syakura, hamba Allah yang banyak bersyukur sampai embusan napas terakhir kita menjadi hamba Allah, taat beribadah, banyak bersyukur kepada Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sangat sayang dan sangat cinto kabake umat, Nabi yang sangat peduli kepada umat, tidak di dunia sajo, bahkan sampai ke akhirat. Roh beliau akan berpisah dengan jasad, berdesah keluar dari mulutnya, "Ummati, ummati, ummati, umaik ambo, umaik ambo, umaik ambo." Beliau tidak tanyakan, beliau tidak pedulikan, "Di mana anak-anakku? Di mana istriku?" Beliau tidak tanyakan hartanya, beliau tidak pedulikan pangkat dan jabatannya, tetapi yang beliau risaukan adalah umatnya. Semoga kita yang hadir, lua dalam, gadang ketek, tuo jo mudo, betul-betul diponis oleh beliau sebagai umatnya, basamo beliau hendaknyo nanti dalam surga Allah. Amin, amin, ya robbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, lai amuah kito masuak ka sarugo? Ulang baliak, sadoalahnyo kito nan hadir, lai amuah sapakaik kito sadoalahnyo masuak ka sarugo? Ado nan ndak amuah? Ado nan diam sajo manjawab patanyaan ambo sabanta ko? Bu, jo, hari ini Allah manyaksikan kito. Para malaikat Allah manyaksikan, para malaikat Allah berkumpul basamo kito pada malam hari ini. Para malaikat Allah berkerumun basamo kito pada malam hari ini, mengembangkan sayapnya, memohonkan ampun dosa-dosa kita. Bubar kita dalam majelis ini, dalam keadaan doso kito diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ibu bapak, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam hari ini Bulek nan sagolek, picak nan salayang. Nan bulek lah dapek kito golekkan, picak lah bisa kito layangkan. Lah sapakaik kito timba baliak lua jo dalam. Ateh namo persatuan kita pada malam hari ini, bertepat pada malam hari ini, dan esoknya kita merayakan hari ulang tahunnya Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk lebih berkahnya pertemuan kita malam hari ini, mari kita basamo-samo berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan selawat yang kita lantunkan hari ini, betul-betul hadir roh beliau bersamo kito pado malam ini. Andai kata disebut nama beliau, disebut kunci-kuncinya berselawat kita, insya Allah roh beliau hadir bersama kita malam hari ini. Amin. Sama-sama. Salatullah. Toha Rasulillah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri. Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat berselawat kita malam hari ini, mari kita rasakan kehadiran roh arwah junjungan alam, yakninya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan para malaikatnya Allah, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini bukan selawat ketika Nabi masih hidup. Bukan ditujukan samaso Nabi masih hidup, tetapi hari ini dan akan datang, Allah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana dalilnya? Kita lihat dari lafaz yusallu. Dalam kaedah ilmu saraf, ada kata kerja fi'il madhi, ada kata kerja fi'il mudhari, fi'il amar. Fi'il madhi menyatakan zaman yang sudah berlangsung. Fi'il mudhari menyatakan zaman waktu yang sedang berlangsung dan akan datang. Yusallu, yusallu adalah kalimat fi'il mudhari. Yusallu adalah kalimat fi'il mudhari, berarti hari ini Allah, para malaikat Allah, dan akan datang berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apolagi kito, apo lai awak, Bapak Ibu, Allah saja berselawat kepada Nabi hari ini dan seterusnya, tidak henti-hentinya. sebagai umatnya yang lemah, maka sangat pantas dan wajar kita selalu berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, mako patuik sakali satahun kito peringati Maulid Nabi. Jangankan sakali satahun, Bapak jo Ambo, Allah sajo selalu berselawat setiap wakatu dan akan datang selalu berselawat, apo lai awak. Maka sangat wajar kito sakali satahun, paling indak kita berselawat, membaca Syarafal Alam, Maulud Nabi, meningkatkan raso cinto kito kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang cinta kepadaku, kata beliau, maka dia bersamaku nanti di dalam surga Allah. Amin. Saya yakin dan percaya, dunsanak ambo yang hadir pada malam kini adalah umat-umat Rasul yang cinta kepada Rasul. Betul? Maulud ini, ibu-ibu, bapak, memang betul semasa Rasul orang berkata tidak ada maulud seperti hari ini, kita hari ini. Betul. Kapan adanya? Ketika Raja Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, Al-Malikul Muzaffar, beliaulah yang mengadakan maulud itu, Bapak Ibu, besar-besaran. Dia sembelih onta, dia sembelih sapi, kambing, ayam, dia sembelih, dia jamu kaum muslimin dan muslimat dalam rangka memperingati hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kito bacarito unto, Pak, jo, unto tu nan sadang elok 35 juta sikua, kurang labiah. Bara, Pak, jo? 35 juta. Itu ratusan disembelih oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Ratusan. Sikua unto 35 juta. Awak, kalau lo iyo awak mandabiah sikua unto surang urang, 35 juta surang urang kanai. Hei, 35 juta. Awak, sabanyak ko awak, indak nan ka sikua unto 35 juta muluik awak kini, 1 juta surang je awak malam kini. Hei, sapakaik, Pak? Indak nan ka sikua unto surang urang, gak 1 juta surang, gak 1 juta surang je, kena baa tu dah. Indak nan ka 35 juta, 1 juta surang je awak malam kini. Ni sapakaik dah. Tu cameh je bantuak eh. Cameh je. Ulama pulo eh. Ibu bapak nan ambo yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulud, ada kata maulud, ada kata maulid. Kita tidak permasalahkan itu apakah maulud, apakah maulid. Yang penting kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maulud ko, Pak, kata Abdurrahman Jalaluddin As-Sayuti, salah satu pengarang kitab tafsir Jalalain, lima perkara macam nan maulud ko kito adoan. Pertama, membaca Al-Quran. Lah awak pakai baca Quran tadi. Nan kaduo, basalawat. Lah kito pangka basalawat, beko kito sambuang basalawat tu tukang pandai kito. Nan katigo, nasihat-nasihat. Insya Allah sedang akan berlangsung. Nan kaampek, mandoa. Nan kalimo, makan-makan. Itu ndak ulama Padang Piaman nan mambuek tu doh, jo. Tetapi Syekh Al-Hafiz, kalau bercerita Al-Hafiz, hafalannya ratusan ribu hadis di dalam kepalanya, bukan ulama Padang Pariaman. Yang menyatakan itu adalah pengarang tafsir Al-Quran, tafsir Jalalain, Al-Hafiz. Lima, pertama baca Al-Quran, kedua berselawat, ketiga nasihat-nasihat, keempat adalah Nah, ibu bapak jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pondasi yo dek awak, jan sampai goyah, jan sampai batuka, jan cupak tu dialiah dek urang panggaleh, jalan diasak dek urang lalu. Maka anak-anak awak harus kuatkan pondasinya. Wirid-wirid yang ado di kampuang, di ma pun kito barado, kito pertahankan wirid tu. Sasuai kato Pak Ketua awak tadi, anak-anak jan sakali-kali diberangkan di masjid. Ndak boleh. Di surau, ndak boleh. Di masjid, tidak boleh. Kenapa? Andai kata anak-anak kito, kito bangihan, kito berang di musajik, mako nyo akan takuik pai ka musajik. Kalau anak-anak kito takuik ka musajik, mati yo ako ha, nan tuo-tuo ko ha, a sia nan ka malanjuik musajik ko lai. Oh, maningga nan tuo-tuo ko, sia nan ka manaruih, sia nan ka malamang sudah ko lai. Ah, itu tu sangat bagus itu. Nah, Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulud. Nah, Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah, tentang maulud ko, Bapak Ibu, ajo-ajo ambo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap 10 Muharram, ia laksanakan ibadah, ia laksanakan puasa. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa kita puasa di 10 Muharram?" Apa kata Rasul? "Kita mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada Nabi Musa alaihissalam lepas dari ancaman Raja Firaun." Sakali satahun, Rasul mensyukuri nikmat yang besar diberikan kepada Nabi Musa alaihissalam. Ada nikmat yang lebih besar daripada itu. Apa itu? Kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ado nikmat yang paling gadang daripada itu, kelahiran Nabi Muhammad. Kalau ndak dilahirkan Nabi Muhammad ka ateh dunia, Bu, Bu, ko tu ibu-ibu, ah, samaso Nabi Muhammad alun dilahirkan ka ateh dunia, alun diutuih ka ateh dunia, lahia anak padusi, lahia bayi padusi, langsuang dibunuah. Bahkan dikubuan iduik-iduik, digali lubang, dimasuakan anak ko dalam lubang, manggarik-garik dalam lubang ko, Bu, ditimbun. Ko ganasnyo dulu. Kok nyampang takah itu tajadi sampai kini? Indak ka bakambang biak kito takah kini ko, Bapak Ibu. Kok satiok padusi dibunuah, sia nan ka manganduang sudah, Pak? Limo jam manganduang jo. Namo deh. Ah, kok salah? Ah, jan jo pikialah tu jo. Untuak lai mujua Nabi Muhammad diutuih ka ateh dunia. Tanpa perempuan di permukaan bumi, kita tidak akan bisa berkembang biak. Ndak ka lahia kito takah ko banyak anu, ibu bapak muliakan Allah. Kalau padusi ndak ado, tantunyo laki-laki pun indak lo ado. Bah, mako ado, itulah nikmat, salah satunya nikmat besar yang Allah berikan kabake umat manusia, kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sangat pantas, wajarnya kita selalu memperingati hari ulang tahun Nabi Muhammad, Baginda Rasulullah, kita selalu peringati paling kurang sakali satahun ko. Jelas? Lai jaleh tu? Ah, jan takuik lo. Oh, maulud tu ndak buliah. Batanyo ambo saudara, lua dalam, nan kito nan hadir malam kini ko, lai sapakaik awak maadon muluik ko? Nan di lua lai sapakaik? Jadi nan hadir malam kini ko urang sapakaik muluik ni, ha? Ah, beko jan carito, ah, tuanku, ah, kaji tu. Dah, Bapak! Bid'ah! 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 Masuak narako juo sado ko lai. Kecian Tuhan punyo narako sarupo kati. Awak ko ndak buliah doh, numpang ndak buliah doh. Allahu a'lam, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sakali satahun kito rayo taruih Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi, Rasul ditanya tentang puasa hari Senin. "Ya Kecek-kecek. Sakali saminggu. Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah. Jangankan kito, umat manusia daif, tidak ada apa-apanya, Allah saja memperingati, memuliakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sewaktu Amul Fil, tahun gajah, Nabi dilahirkan pada tahun gajah, Raja Abrahah membawa pasukan bergajah yang gagah berani, maka diutuslah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala burung ababil yang membawa kerikil dari neraka. Dia jatuhkan menimpa kepala Raja Abrahah dan bala tentaranya, tembus ke badannya, masuk ke dalam badan tubuh gajah, maka langsung masuk ke tanah baliak. Dalam satu riwayat, kembali ke dalam neraka itu kerikil. Kenapa terjadi seperti demikian? Baa mako takah itu bana? Baa mako dibunuah Raja Abrahah dengan pasukannya? Jawabannya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan hambanya yang mulia, kelahiran hamba yang mulia, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah saja memuliakan kelahiran Nabi Muhammad, apo lai awak. Jelas? Lai jaleh, Bu? Allah sajo memuliakan Nabi Muhammad. Diselamatkan Ka'bah berkat hari lahirnya Nabi Muhammad. Diutus burung ababil untuk menghancurkan Abrahah dengan bala tentaranya karena memuliakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, banyak dalil yang kita pegang, Bapak Ibu, jemaah yang dimuliakan Allah. Kito masuk carito sejarah. Awak sampai jam bara kiro-kiro? Sampai siang? Sampai pukul 1 tu lah. Subuah besok pagi, eh, semua, eh. Bu, sampai pukul 12 talok? Sampai pukul 1? Oh, di ambo dah talok, eh. Yo, awak ka mangangoi tu, yo. Bu, jo, nan di balakang ni nampak ambo? Nan di baliak dindiang nampak ambo? Nan nampak jo? Tembus pandang nan siko, eh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum dikandung oleh ibunya, Aminah, dari awal sabalun alun tabalalu dari dulu, eh, dinamakan Nur, Nur, Nur yang mengelilingi Arasy. Maka dalam nur mengelilingi Arasy selalu memuji Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, bersyukur, bertasbih kepada Allah. Apa kata Allah? "Sammaituka bi Muhammad." Dengan ini kunamakan engkau Muhammad. Maka di situlah asal nama Nur Muhammad. Alun tacipta dalam sarugo tu, Pak. "Sammaituka bi Muhammad," kunamakan engkau dengan Muhammad. Maka nur itu dititipkan ke tanah Nabi Adam alaihissalam. Maka Nabi Adam alaihissalam diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diusir dari alam surga, tacampak ka ateh bumi, Bapak Ibu, ndak patah-patah tangannyo. Ndak luko-luko yo, ndak kasakian inyo doh. Dek a tu? Karano Adam mangandung Muhammad. Ah, tu kito hitung. Kito lari ka dalam saketek. Kemudian ditransfer oleh Allah kepada Nabi Nuh alaihissalam. Ini dijelaskan dalam kitab Syarahul Anwar Al-Barzanji itu, Bapak Ibu. Ditransfer kepada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah. Kenapa? Nabi Nuh mengandung Muhammad. Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah dari topan banjir bandang. Diselamatkan oleh Allah. Kenapa diselamatkan? Karena Nabi Nuh mengandung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sulbinya. Kemudian ditransfer kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim tidak terbakar dari api Raja Namrud laknatullah. Jo, Nabi Ibrahim ndak talok dipanggang di api. Ndak talok. Nabi Ibrahim ndak talok dipanggang. mangko Nabi Ibrahim dipanggang? Karano Nabi Ibrahim menghancurkan tuhan-tuhan sesembahan Raja Namrud. Diajak Ibrahim pai bari rayo, Nabi Ibrahim berbagai macam alasan tidak mau ikut bersama Raja Namrud. Raja Namrud pergi dengan rakyatnya, tinggallah Nabi Ibrahim di kampung. Ia hancurkan berhala-berhala banyak tu. Nyo hancur patung-patung banyak tu. Ditinggalkan satu patung yang besar, digawikkan kampak di lehernya. Lalu Raja Namrud pulang, nyo caliak di kampuang, tuhan-tuhan lah hancua sadonyo. Marahnya bukan main. Sia nan mancua Tuhan kito? Sia nan mancua Tuhan kita? Tanya, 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 tanya. Berhentilah pertanyaan kepada seorang pemuda yang bernama Ibrahim alaihi salam. Tanya, "Ibrahim, apakah engkau yang menghancurkan tuhan-tuhan kami?" Apa jawaban Ibrahim, Bapak Ibu? Ah, kecek Ibrahim, Nabi Ibrahim, "Manga lo mangkek ambo batanyoan? Tanyolah mangkek Tuhan nan gadang tu ciek ah. Manga lo mangkek ambo batanyoan? Tanyolah ka Tuhan kalian nan mamacik kampak tagawik di lihia tu, tu tanyo kek. Inyo nan mancua nak pakai kampak inyo di lihia tu ah." Apa kata Raja Namrud? "Bodoh engkau Ibrahim, anjir, tolol, goblok. Lah jaleh patung tu ndak bisa manggaik, lah jaleh patung tu langau indak di iduang ndak bisa maalo, tidak bisa berbicara. Masa mangko inyo disuruah batanyo? Kiro-kiro sia nan andia tu? Sia nan andia tu? Raja Namrud nan andia atau Ibrahim? Jo, Raja Namrud atau Ibrahim nan andia? Raja Namrud. Dia sudah tahu patung itu tidak bisa bergerak. Dia sudah tahu patung itu tidak bisa berbicara. Satu lalat hinggap di hidungnya. Dia tidak bisa menghalau. Begitu lemahnya itu berhala. Akhirnya terdengar sorakan dari rakyat, "Harik, harik, bakar, bakar, bakar!" Maka diperintahkan oleh Raja Namrud bala tentaranya, rakyatnya, mengumpulkan kayu. Akhir kayu lah gadang, dipanggang, sehingga api nyalo, ndak bisa dianta elok-elok, nan Ibrahim ko ditembak jo katapel. Sing, par! Masuk Ibrahim ke dalam api. Masuk Ibrahim ke dalam api, apa kata Allah? "Ya naru, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, wahai api, adalah engkau dingin dan selamatkan Ibrahim. Lah dapek dek awak ayat itu, Bu? Bu? Uni-uni ambo lah dapek ayat itu? Tolong cek mahan. Ajo-ajo ambo lah dapek ayat itu? "Ya naru, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ajo ni cibo-cibo lo tu. Mantang-mantang awak buek lamang. Apo sumuo lo kaki ka dalam eh. Baco ayat tu, ya. Ado anguih teka lam, di kulam mango beko. Ah, bacibo-cibo lo, kaji tongku malam tadi di kau. Ado, baco ayat ko. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Baso maaf, tangan ka tungku. Anguih deh. Kenapa bukan makamnya kita di situ? Dalam tamu dalam tu dulu. Balepoh je saudara ko. Ibu bapak jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terbakar? Terbakar tali ikatan tangan, ikatan kaki. Keluar Nabi Ibrahim dari kobaran api Raja Namrud dalam keadaan kedinginan luar biasa, Bapak Ibu. Kenapa Allah selamatkan Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim mengandung Muhammad. Alun lahia Nabi Muhammad ko lai, Bu. Alun muluik wak ko lai, ah. Jo. Jo. Nan di lua alun muluik kito ko lai. Baa lo makan je. Bu. Beko tu, Bu, samo-samo makan lo kito beko. Nah, Bapak Ibu, ditransferlah kepada putranya Ismail alaihissalam. Ismail alaihissalam tidak luka dari goresan pisau ayahnya yang begitu tajam, digoreskan ke lehernya. Tidak sanggup, tidak melukai pisau yang tajam itu, Bapak Ibu. Kenapa? Nabi Ismail mangandung Muhammad. Rupo tampana jo ambo, apak-apak, ibu-ibu ambo, sia-sia nan mangandung Muhammad di batang tubuah, eh, insya Allah aman. Insya Allah aman. Bukan barabah makan padi, antah barabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad badiri, antah jo kito samo duduak. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Elok-elok manabang buluah, dalam buluah ado pandan baduri. Elok-elok mangurat tubuah, dalam tubuah ado insan badiri. Muhammad badiri di dalam tubuah kito, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Apa buktinya? Tanda Muhammad lah ado pado dalam tubuah awak, zahir, nyato, sifat, karakter Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Itu nyato dek awak. Puncak, puncak, Bu, sifat Nabi Muhammad tu. Indak ado kapa dek ka 10, eh, paling kurang ampek. Mano ampek tu? Sidik, tabligh, amanah, fatanah. Sidik, benar, jujur. Ko nan kito tanam. Kalau awak di Piaman ko, inyo di Kurai Taji, Kurai Taji tahu awak siko? Ambo dari Piaman tadi ko siko, ndak pan ambo urang. Inyo di Kurai Taji, sikecek di Lubuak Aluang. Inyo di Lubuak Aluang, kecek di Pulau Kamba. Kecek inyo di Pulau Kamba, kecek di Sungai Garinggiang. Inyo di Sungai Garinggiang, kecek di Sicincin. Di ma kini Sicincin? Inyo bolong, Pak. Ado tu. Ado tu. Ado tu. Kalau ado hari ini di Maulud Nabi, maka tampakkan karakter jiwa sifat Rasulullah. Sini. Jaleh. Oi. Di jaleh tu. Ado tu. Nah, siko urang banyak, pilih dulu, sado banyak. Nah, canca sado banyak. Mulai, mulai anak-anak, masuk anak-anak, mangkek anak-anak awak, wak ajakan kejujuran tadi ibu bapak. Wajar. Kadang-kadang awak nan maota, awak nan maaja. Mangkek anak awak tu baduto. Sia nan katuju anak baduto di siko? Tunjuak tangan. Ado? Ado nan katuju anak e baduto di siko? Ado, deh. Kadangkala tanpa kita sadari, kita yang mengajarkan anak awak baduto. Awak ka balai. Awak balai awak di ma siko, Pasar Raya. Balai Sicincin ma? Hah? Balai Baru, Balai Baru. Ah, Balai Baru. Iyo, Balai Baru. Iyo, Balai Baru. Balai Baru Sungai Sari, eh? Ado tu, Balai Baru. Iyo. Ah, kecek awak mangkek anak awak. Nah, ya. Amak pai ka Balai Baru sabanta, yo. Ah, kecek anak awak, ndak doh, Mak. Awak pai, eh. Awak harus pai. Ndak buliah pai, di rumah je lah. Ndak awak pai je, Mak. Indak buliah. Liak mau tingga rumah, kecek awak. Amak balian apel 5 kilo. Puncak tu balian, eh? Apel 5 kilo. Ali amuang tingga di rumah, amak balian apel 5 kilo. Kalau takah itu jadilah, Mak. Nan amak e barangkek ka Balai Baru, lah salasainyo bali kaneko ko, pulang di rumah, ditagih oleh anak, "Mak, mano apel 5 kilo tu, Mak?" Janji dak basigagak, baru, ha? Janji dak dapek ka, 5 kilo dari pangai dak nak tu, doh. 5 kilo, mano apel tu, Mak? Ah, kecek. Nah, ndak ado urang manggaleh apel di Balai Baru tu doh, nah. Baduto tidak? Baduto tidak? Urang ndak ado. Ndak ado lah, kadai nan sabalah mudiak tu, Mak. Ndak ado doh. Nan sabalah ilia, ndak ado. Surang lah ado urang manggaleh apel doh. Gambek gitu ya, jadi kan apel tadi, Pak. Jadi apel gambek dari bini. Samo itu tu tangguang-tangguang tu, Pak. Dapek ndak gambek, ka pungguang dibali. Siko lah ka pungguang lah. Ka punduang ko, Bu. Ka punduang ko urang dalam, ko ciri Anianglah nak, anianglah nak, ayah dulu pulang leh. Antah di ma ayah kini. Antah di lapau Siroj je kini ni lai, manunggu eh. Anianglah nak, jan manangih juo. Ari satangah 12 ajo e pulang. Buka pintu. Tok, tok, Roy, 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 buka pintu, Roy. Sikok pintu kalua. Jo, baa lah anak ko manangih je sari ne, manangih je taruih. Baa lai ke jo? Dok lai kau? Aka. Ah, ko nan dalam dek. Ko kalua sabanta. Nan ajo e ko kalua, pai ka pintu kuciang je lah. Digupiang-gupiang pintu kuciang, gau, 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 gau. Aka jindo dalam. Weh, aniang, aniang, kimau lua, kimau lua, kimau. Nan di lua sia? Aniang, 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 kimau di lua. Sia di lua? Ajo e di lua, kecek kimau. Anak ko dek takuik iyo aniang bae. Kimau lua. Ayah e lua, kimau je aniang bae. Wallahu a'lam, Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah. Itu manandoan, tanpa kita sadari, kito lah maaja mangkek anak awak paduto. Ami-ami, bilalang, kupu-kupu, siang, malam, minum susu, santan karambia. Bilo makan buduak ko basantan. Paduto tidak? Paduto tidak? Tapi dah masiko dah ya? Dah silalannya. Kau cancak sudah. Lupa jo tanduak ku. Cubo dak bilo kudo tu batanduak eh. Cubo dak bilo. Kena doh ya. Awak sumbarang lagu je dah, Wak. Sumbarang sosoh je lagu tu dah, Wak. Tu mangko lagu tu nan cancak. Salawat elok. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar, ya Allah, ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Anak lalok pahalo dah. Ulang baliak. Anak lalok pahalo dah. Ajo pulang. Ajo imau kecek. Kamban mudo basantan ni lagu eh. Tu mako lagu yang syar'i, lagu salawat. Ko lagu wa kuncar, oh, wa kuncar, oh. Bukan matikan lah. Ajarkan kepada anak awak, dengarkan kepada anak awak salawat, nyanyian-nyanyian Al-Quran, nyanyian-nyanyian Islami, salawat Al-Quran, dengarkan ke telinga anak awak. Ko indak batikai, la ilah, kutang barendo ke lagu eh. Ado bacaan tu, ado bacaan tu. Anak adalah kaset kosong, rekamannya kuat. Andai kata apa yang didengar, baik yang dia dengar, maka baiklah anak kita. Buruk yang didengar, maka buruklah tingkah laku perangai anak awak. Disalahkan anak cingkak, belum tantu. Ajaran dari orang tua yang penting. Sekolah yang pertama sekali adalah sekolah rumah tangga. Sekolah di dalam rumahnya, ayah ibunya yang mendidik. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu itu samanjak dari ayunan sampai ke lubang lahat. Mulainyo dalam keadaan bayi, nyo lah baraja samo awak. Jelas? Jelas, Bu? Ni jelas? Mako danga tu, mako salah satu alasan bayi lahia diazanan di ayah eh. Salah satu alasan kenapa bayi yang lahir diazankan oleh ayahnya. Batanyo ambo nan di siko sadolah eh. Awak iyo ayah awak nan maazanan? Tu duo nan jaweknyo. Nan di lua tu, nan di muko. Iyo ayah ajo awak, ayah-ayah awak maazanan dulu eh. Kecek sia? Betul lah tahu je betul. Nama nan aniang ko mungkin barangkali iyo ndak ado di azan hidayah nyo. Satu, nan kaduo, nyo ragu-ragu, tah iyo ayah mazan atau indak. Itu masalah e. Ada seorang anak bertanya sama ayahnya, "Ya, apakah waktu saya lahir dulu, apakah ayah nan mazan dulu, ya?" Kata ayah, "Nak, maafkan ayah, ya, Nak." Kenapa ayah minta maaf? Waktu kau lahir, wakatu tu ayah di Palembang. Tu sia nan mazan awak, ya? Antah sia nan sewa dan doang, antah lapeh siap buku dia tu lah. Apa jadi? Ada seorang anak bertanya, "Ya, apakah aku, wakatu ambo lahia dulu, apakah ayah nan mazan dulu?" Maafkan ayah, Nak. Baa tu, wakatu ang lahia, ayah alun pandai azan doh lai. Ado siko nan pandai azan? Oi. Kok ado nan pandai azan, baranti bana lo. Kan jaleh, Pak? Kok ado nan babini siko nan pandai azan, baranti babini lo. Baranak ko sia ka mazanan? Ai, mako tu lakeh, lakeh baraja azan tu. Tu mako pamarintah 3 bulan ka babini, ka banikah tu, training dulu, sakolah dulu. Pandai azan nyo, pandai mangaji nyo, pandai nyo basalawat nyo, pandai nyo sumbayang nyo, di sakolah dulu. Kalau kami dulu baru-baru ka balaki ka babini tu, 6 bulan sabalun babini, baraja dulu. Kok malam minggu ka baralek, naiak ka mudo, Jumaik baru tibo rumah. Bilo baraja tu? Duo training 3 bulan kini manggabau-gabau lo. Di sakolah dulu, pandai nak azan bajaga, pandai nak baca Quran bajaga. Ado tu. Di sini kan? Cacak aja. Mempelai, ya. Ka jadi mempelai? Iyo. Bisa dites? Lai, Pak, kecek tanyo, tanyo Pak Kua ko. Dites, tes Pak mangaji. Di ma mangaji? Iyo. Lai pandai mangaji? Oh, simak Pak deh. Lai pandai mangaji? Simak Pak deh. Simak kecek ko. Ah, jadilah, jadilah, simak. Simak Pak deh. Siap jadi, simak, simak. Dek karano paja ko dek bacok mandanga kaset mangaji wakatu sumbayang ka masuak, Muhammad ZA tadanga dek taruih. Tantu auzubillah e padiah, bismillah e padeh. Ah, cubolah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ah, tu yo. Awak sangaik pakua mandanga. Ko iyo ko satia, iyo ko bini ang. Ha, simak Pak deh, simak deh, simak. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ko iyo ko. Awak sangaik pakua Pak jo. Ko iyo padiah sampiang. Ah, buka surek apo? Surek partamo. Surek partamo apo? Al-Baqarah. Atau Alif Lam Mim. Ah, bacolah, simak Pak deh. Jadi. Jadi den simak. A, la, mim. Batua tu? Batua tu? Alif Lam Mim, alamin baconyo. Ah, dibuek mati dah, mati dah, kau ini dah, kau. Jadi tu mangko baraja dulu. Kami 6 bulan paling kurang dulu, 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 eh. Kok ambo ndak ado paralu, sabulan bisa jadi, jadi insyaallah. Kini malam minggu urang mudo ka naiak, hari Jumaik baru tibo panganten di rumah. Bilo baraja. Jadi, kok ado dunsanak ambo di siko, nan ka baralek di rumah, nan ka babini di rumah, ah, niniak mamak di siko tapek dulu. Urang tuo di siko tapek dulu. Baraja. Kok ndak samo je dek inyo, mamak umak, eh. Yo samo data je dek inyo. Urang sumando, eh, data dek inyo. Ndak ado kato mandaki, ndak ado kato mandalek, ndak ado kato mandata, ndak ado kato manurun. Samo je dek inyo. Maka di siko persatuan dan kesatuan kita dituntut, mako harus tahu anak-anak kamanakan kita, anak cucu kita, kata mandaki, kata manurun, kata mandalek, mandata, harus tahu pado anak-anak awak. Baa jadi urang sumando urang, mako duduakkan di siko. Kok ka pulang, walaupun malam minggu naiak ka mudo, pulang-pulanglah Jumaik dalam salah, sabolah baraja siko. Iyo toh? Oi, nan lua, iyo toh, beto? Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka didiklah anak dengan baik, dengan karakter jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, lah lahia Nabi Muhammad tadi, sudah turun? Alun deh, terima kasih. Satangah soleh. Lahia Nabi Muhammad lai? Mana panjang? Ini panjang ko lah, teh, ah. Jo, Bapak Ibu, dunsanak ambo nan siko. Wakatu Nabi Muhammad dikanduang dek Abdullah, Abdullah ko sia ko? Sia Abdullah ko? Ayah dek nak. Jan sampai ndak tantu lo dek awak. Ayah Nabi sia namo e? Abdullah. Induak Nabi sia namo e? Aminah. Ayah Abdullah sia namo e? Idris sia ko? Sia? Oh, di acara maulud ini, ayah Abdullah banamo Abdul Muthalib. Ayah Aminah sia namo e? Abu Talib tu dia. Atu bako kito ado taruih Maulid Nabi ko, buliah ndak tahu jo biografi kehidupan Nabi, buliah ndak tahu jo sajarah Nabi, buliah ndak tahu ayah induak e, niniak e, supayo kito marasakan dakek taruih jo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayah Aminah adalah Abdul Wahab. Ayah Nabi Abdullah, ayah Abdullah Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kebingungan. Apa yang dia bingungkan? Anaknya dah besar, alun namuah juo babini-bini juo lai. Ado lai siko tu. 16 taun dah babini bana, gitu tu. Baa mako ka bingung Abdul Muttalib, dek karano Abdullah ko di ma nyo barado, nan gadih-gadih Makkah tu baikua-ikua di lakang. Para ladies-ladies Makkah tu, mu 40 urang baikua-ikua lakang Abdullah. Baa mako takah tu Abdullah jadi urang gagah, manjadi urang ganteng, jadi urang elok, katuju sangaik dek urang Makkah pado saat itu. Baa mako takah itu? Karano Abdullah manganduang Muhammad. Jadi, kalau urang manganduang Muhammad ko gagah dicaliak urang katinyo dah. Elok dicaliak urang. Sahinggo bingunglah Abdul Muttalib. Dikumpuanlah urang gadih Makkah tu, diandokan Abdul Muttalib. Talib, ang mandok tu. Dibuek samacam papan pangumuman, takah spanduk kini, diumumkan. Cako bakini namo, "Wahai para-para gadis Makkah, mohon berkumpul besok di lapangan bola." Di ma lapangan bola siko? Lapangan bola siko sari. Jauah dah. Lapangan bola Pasar Lamo. Mohon berkumpul besok hari Minggu, berkumpul di lapangan bola Pasar Lamo. Dek karano tu, mancaliak papan pangumuman, nan para gadih-gadih Makkah tu nyo lah bersiap-siap untuak manghadiri sayembara. Lah nyo bali baju nan rusuah, nyo gosok. Kok ndak ado baju, nyo bali. Lah rancak lah di hari H tu. Alah bamiok-miok, lah taba-taba, lah bagincu-gincu, lah basedo-sedo. Sampai pakai Vespa di lakang. Wallahu a'lam, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Akhirnya tibo di hari H, disuruhlah keluar Abdullah. "Abdullah, Abdullah, ukhruj." Udah keluar. Cek, piliahlah dek engkau, nan ma nan katuju dek ang, salah surang nan gadih-gadih Makkah. Dicaliak jauah, ditampak, caliak jauah, dicaliak tampak di awai taraso, dilayangkan pandang jauah, tukikkan pandang piak, dicaliak tampak. Rupo ndak surang lah nan katuju dek Abdullah. Ditulak sado mah. Tambah panjang Abdul Muttalib. Sia nan katuju dek Abdullah, sia nan katuju dek Suwada. Lah malu ayah dek ang, lah ayah pun urang, ndak surang lah nan katuju dek. Jadi ibu-ibu, ajo-ajo ambo nan di siko, mama-mama ambo, kok ado anak-anak awak ndak katuju dinyo urang padusi doh. Ko hati-hati ko, tolong patanyaan ko. Kawan e laki-laki banyak, tapi itu ka itu je bakotang-kotang je mudiaknyo. Ka batang aia baduo lo. Ka WC baduo lo. Mandi baduo lo. Lalok baduo lo. Sakolah pai baduo lo. Kawanan banyak. Ko hati-hati ibu bapak. Tolong dipertanyakan. Jan sampai nyo nak katuju pado padusi deh, nak katuju jantan. Yo, cak, yo, leh, wak, kini, ambo kalau bini ko, bini ambo surang tu. Cak, yo, leh, wak. Ambo lah bini, tapi bini ambo padusi. Ha, yo, leh, wak. Kini kalau takah itu, nyo laki-laki, bini laki-laki lo. Jadi, waktu urang batanyo tu, lah dilegalkan kan? Allahu a'lam, Bapak Ibu. Jadi, didik anak awak, jan malainan salero. Kadangkala yang parah lo ciek lai, Bapak Ibu dimuliakan Allah, dia jantan, dia jantan, tetapi malambai. Wah. Siang namo Herman, malam namo IR. Jadi jo, anak awak namo bagian namo Herman. Tapi malam hari batuka je tanpa sepengetahuan, Pak. Sia namo IR. Sia namo IR. Mako anak awak, maka harus kuatkan. Kalau jantan, jantankan dia. Saran ka pakak tua awak. Kalau tua kan tentara tu. Siap gerak! Siap gerak, kata ketua. Siap gerak. Itu mako saran sasuai bana Pak Ketua ini. Menteri Pertahanan kan di tentara aja tu. Kok ndak ado nan bencong-bencong tadi apa tu, Pak? Jan jadian anak Minang ko bencong, anak Minang ko kuat. Perang, perang, tembak, tembak. Aja nak itu lah. Ah, tu Pak Ketua, tu tugas Pak cari Pak. Ah, melawan apa begitu, Pak? Untuk bagak lah begitu ke hamba lah. Duduk lah. Kan pengen masyarakat nampak tak? Nah, itu. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jantankan dia, kuatkan dia, latih dia, taekwondo. Tadi ado jombo pelatih taekwondo, Pak, di bawah ni. Ma tadi tu? Nah, tu ah. Latih dia. Jadi, urang Minang ko, Pak Ibu, bagarencak di laga-laga, putuih kaji di surau. Nan urang Minang ko, Bapak Ibu, rumah gadang ndak badindiang, pancik siku ndak lalu. Rumah gadang ndak batok, ujan satitiak ndak gaek. Tunggu panabang tanpa jek, bagarencak di lua, mako putuih kaji di surau. Bismillahirrahmanirrahim. Oi. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Kau jangan main-main kau. Kita baca lagi dia. Jan main-main. Nan bismillahirrahmanirrahim ko, Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah, dijelaskan dalam kitab Majelis Saniyah jugo ado. Di dalam I'anat Thalibin di awal-awal kitab itu masih ada diperjelas di sana. Ternyata, Bapak Ibu, 104 suhuf, 104 suhuf. 60 diberikan kepada Nabi Syits, 30 diberikan kepada Nabi Ibrahim. Berapa banyak tu? 60 tambah 30 lah. 90. 10 diagiahkan Nabi Musa sabalum manarimo Taurat. Bara banyak, eh? 100. Tambah ampek, Injil, Zabur, Taurat, Furqan. 104 tu diimpun maknanyo, terletak, terkandung di dalam Al-Quran. 30 juz, 114 surat. Kota. Ternyata 30 juz ditarik maknanya, ternyata terletak di Ummul Kitab, yakni Al-Fatihah. Al-Fatihah. Kota. Jadi 30 juz tu di Al-Fatihah, kota Bapak Ibu dunia. Di Alfa, itu mako Al-Fatihah tu disabuik Ummil Kitab. Baa mangko Ummil Kitab, artinyo ibu dek kitab. Bahaso awak induak dek kitab. Mako Al-Quran latak di Al-Fatihah. Di elo mano? Ternyata ndak di Al-Fatihah lo latak, Bapak Ibu. Ternyata latak di Bismillahirrahmanirrahim. Rupo di Bismillahirrahmanirrahim tu lah terkandung latak makna 104 suhuf, 30 juz, 114 surat, Ummil Kitab, terletak kandungan di latak di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Rupo ditarik maknanyo, ndak di Bismillah latak e, Bapak Ibu dimuliakan Allah, terletak pado ba. Di ma latak e? Ba. Sebagai ya mutakallim, ya mutakallim, artinya aku, bi dengan, bi dengan aku, dengan aku, dengan aku. Sia aku, Allah. Umat ko lun manga-manga, urang lai, mambuka langkah tigo je, gageh bajadi deh. Tu urang Minang. Urang Minang ko, Bapak Ibu, kito samo jamaah yang dimuliakan Allah, mako bakarancak di laga-laga, putuih kaji di surau, makonyo pandai babela diri ko. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata tidak di ba latak e. Di ma latak e? Di titiak ba. Puncak titiak ba di siko. Di siko ko ba puncak titiak ba deh, lah batuka tu lo. Liciak je dulu lai. Liciak je dulu lai. Titiak ba ciek, wahdah, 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 esa, sia nan esa? Allah. Bismillahirrahman. Pakailah tu lai, Bapak Ibu muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ma pun kito barado, kama pun kito pai, mako taraso doa, "Bismillahirrahmanirrahim," dengan menyebut nama Allah, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kawalah king kamai, tu nan bismillah tadi, Bapak Ibu muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Dijago lai. Nan di balakang tonggak ni nampak ambo lai. Lah barakuak tu lu. Taruih. Tu lai Nabi ko lai. Nah, Bapak Ibu, akhirnya berjumpalah Abdul Muttalib dengan Abdul Wahab. Baso urang kini, kawan, busuah bana bantuak e, a nan tajadi. Baa ndak ka busuah e, anak ambo nan Rasulullah tu dah. Sampai kini dak namuah babini-bini. Sanasib urang kawan, anak ambo nan si Aminah tu sampai kini alun juo ado laki doh lai. Jadi, bapak ibu, kok ado anak padusi awak ndak namuah balaki-laki, diagiah disongan si John kan, ndak namuah doh. Disongan si Hendra kan, ndak namuah doh. Disongan Putra ndak namuah. A sia nan katuju dek kau dai? Si Fitri kan nan katuju dek kau. Padusi lah nan katuju dek. Aku panyakik sakik yo kau. Inyo padusi, katuju lah padusi. Mako hati-hati Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan sampai tajadi takah itu. Nah, akhirnya tumbuahlah ka Abdul Muttalib. Baa kalau takah itu, baa? Kito adu nan indak amuah samo indak amuah, baa? Kiro-kiro. Kalau urang sekolah, kalau nan negatif samo negatif ko diadu, apo jadi, eh? Positif ndak? Ah, kito adu nan baduo ko nan indak amuah ko, baa? Ayo kito cubolah dulu. Pulanglah Abdul Wahab, diimbau anak, "Aminah, Aminah." "Ya, ya, come here." "Mi, a kaba, Ya?" "Lai amuah angkau buek ayah palakian jo samo Abdullah?" Oh, a tanyo ayah, eh? "Lai amuah angkau ayah pasuami jo Abdullah?" Kiro-kiro a jawek dek Aminah, Bu, jo. "Cak iyo, Yah, jadi, Yah. Lakehlah, Yah. Capeklah, Yah." Indak doh, Bapak Ibu. Walaupun dalam hati iyo bana katuju, Yah, lambek manyabuik jo ayahnyo. Ko dalam hati ko nyo. Lakehlah, Yah, sia nan indak katuju jo Abdullah tu, urang gagah, urang rancak, urang elok. Itu dalam hati. Tapi nan kalua di muncuang Aminah, a nan kalua, "Terserah ayah lah." Nah, ko kasantiang kito urang Minang. Urang padusi ko pandai malabuah. Iyo dek ko, tapi labuah nyabuik lah. Ah, cik kuciang tangah sawah je, tandang tandang lah je ko nyo. Yo toh? Jalan. Terserah ayah lah. Mako takah itulah kito bapak jo ambo di siko. Kalau anak padusi awak lah terserah ayah kecek e, pacapek je lah. Beko tasarah inyo, beko sia nan ka malu. Cayo jaleh, wak. Kalau lah tasarah amak kecek e, lah tasarah ayah kecek e, pacapek sajolah bapak ibu. Jan ditunggu-tunggu. Ado nan paralu disegerakan tu. Salah satu yang disegerakan itu adalah para perempuan, putri, nan lah patuik manik balaki, kito palakian capek, jan ditunggu. Beko tasarah inyo, beko sia nan ka malu. Mako pacapek sajo, Bapak Ibu, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, berjumpalah Abdullah dengan Aminah, basobok-sobok ruweh jo buku. Jadianlah Abdullah jo Aminah. Ah. Ko detik-detik ka lahia Nabi Muhammad ko lah. Detik-detik ka muluik wak lah. Detik-detik maulid wak lah. Mako basoboklah Aminah jo Abdullah, batamu rueh jo buku, jadilah Abdullah jo Aminah. Maka didukunlah Aminah, maka hamillah Aminah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Herannyo, hebatnyo, Aminah manganduang Muhammad. Aminah ndak tahu rasonyo manganduang doh, jojo, bapak, ibu. Ndak tahu. Ndak tahu yo doh. Baa mangko ndak tahu Aminah, 9 bulan nyo manganduang, ndak nyo tahu nyo rasonyo manganduang doh. Raso e takah biaso je. Aminah ndak takah awak manganduang doh, ibu, bapak. Awak. Aminah ndak ado taragak macam budo tangah malam je doh. Ndak ado takana balimbiang je doh. Ndak manjilek-jilek sabun tombak je doh. Kek ado nan gilo, kek ado nan gilo tu nak, sabun tombak je jilek. Abun dek awak busuak, abun cai mayak, abun cai mayak je. Baa mangko takah itu? Dek karano Aminah ko ndak sangko awak manganduang e doh. 2 bulan nyo manganduang, maningga suami tercinta Abdullah. Laki maningga, awak manganduang. Dima tahu Aminah manganduang? Sambilan nabi nan manyusul tibo ka Aminah wakatu manganduang. Sambilan nabi. Nabi Adam, "Aminah, ko manganduang ko Aminah, ko manganduang manusia yang mulia. Lahia bisuak agiah namo Muhammad Aminah." Nabi Adam nan tibo di bulan partamo. Kaduo Nuh, Hud, Idris, Ibrahim, Ismail, Harun, Musa, Isa, sambilan nabi, sambilan Aminah manganduang Muhammad, sambilan lo nabi nan tibo. Itulah yang dinamakan istilah di urang kampuang awak, manyonsong bulan. Itu istilah. Bagaimana PL sejarah manyonsong bulan di urang kampuang awak? Talatak di sejarahnyo. Ah, tu, Nabi ka lahia disonsong dek sambilan nabi. Mako di sikolah dilatakkan manyonsong bulan. Jelas? Lah 9 bulan, Ibu, Aminah manganduang. Manganduang ambo ko yo, basuo awak, eh. Paruik ndak ado gadang lai doh. Ndak ado susah, ndak ado payah lai doh. Bu, jo, di jalan di Sekapal Anam. Hamalat ummuhu an Aminah falam tajid, falam tajid li hamlihi alaman wala tsiqala. Ah, tu nan babaco, dengan pandai dikia kito. Hamalat ummuhu Aminah. Tu isi e, Pak. Dengan dikia awak, panjang dede-dede. Tu nan tanamo tarannum tu. Di kami di Arab tu syair-syair tu, nama nan hebat syair digantungkan di pintu Ka'bah, digantungkan ke Ka'bah. Dewa syair tu adalah, dek kasanangan ati, dek kagowaan ati, kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadakah subuah, tagak basamo-samo, "Ya Nabi, salam alaika." Tagak basamo-samo. Batu merasakan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama kita, maka tagaklah seluruh umat. Sedangkan Jokowi ye tibo, hadirin mohon berdiri. Kuroh Nabi Muhammad, maka tagaklah awak. Jalan. Bapak Ibu jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamalat ummuhu, mangandung ibu Nabi. Sia nan iyo? Aminah. Falam tajid, dia tidak memperoleh, dia tidak merasakan, lihamlihi, bagi mengandungnya Muhammad, alama wala siqala, akan pedih, susah, payah, wala siqala, dan tidak merasakan barek. Nabi dikanduang dek Aminah, ibu bapak, ndak taraso barek dek doh. Iyo toh? Kalau awak manganduang lai barek raso, eh? Iyo barek raso, eh? Ah, jo jan sabuik iyo lo. Ini dah dinyo tu lo. Alamau, ndak raso padiah, indak barek. Tibo dek awak manganduang. Maiang ka suok susah, maiang ka gidak payah, weh manukuik pacah. Susah je sadoanyo. Kok dibawo ka kamari, ndak bisa ditonggoan ka sabanta, namuah doh. Sajak Lubuak Luang ka Lubuak Basuang, bawo taruih je. Yo tu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako Nabi tu hikmah, eh. Hikmah, eh, mangko awak, lun lahia Nabi tu lai. Wakatu dalam kanduangan, Nabi ndak pernah manyakiti urang tuo, eh. Tu hikmah, eh. Lun lahia Nabi tu lai, inyo ndak manyusahan induak, eh. Inyo ndak mampayahan induak, eh. Inyo ndak manyakiti ati induak, eh. Inyo ndak mambuek ibo ati induak, eh. Maka induaknyo sayangnyo, cintai ibunya segala-galanya. Wahai para istri, kau cuman jadi nomor dua saja. Jadi pulang jo-jo beko, sabuik ka rumah. Dinda, kau yang nomor dua ya. Nomor satu sia jo? Ibuku. Tu. Jadi itu mangko di awak, nan siko saya bukan untuk dah hadir, bukan maaja-aja awak, bukan apo, menggurui awak, tidak. Tapi apa kaji dek pulang, pasal jalan dek batampuah tu je. Pulang awak sakali ka umah ang gaek tu, ibu-ibu, ajo-ajo ambo. Kito laki-laki. Balilah agak lauak agak 20 ribu songkok. Ko sudah babini mambanam di rumah bini tu lai. Ndak dicaliak gai. Ado siko sabalah tu dah. Sudah babini maharam jo manggaek bini tu. Ang gaek antah dima-dima, antah baa keadaan gaek. Ndak jo caliak-caliak. Wahai para istri, jan sakali-kali ditagak suami awak ka manggaek. Caliak, caliak, Pak. Jan ditagak-tagak laki awak ka manggaek, eh. Kok ka magiah pitih, agiahlah. Basobok di nu kajadian, Bapak Ibu. Basobok jo ayah laki ko, basobok jo induak di pasa. Diagiah pitih ka 20 ribu. Kecek rumah ko. Oh, basobok jo bini tuo, eh. Urang kurang aja, eh, macam. Pindah sekolah. Induak e tu mah, Bu, induak e tu mah. Induak e nan mamancang ka ateh tu, yo, inyo tu mah. Laki tuo e baa namo e. Bini tuo e baa namo e. Ancak aja jaleh, Pak. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, ibu, bertanya sahabat kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, setelah kita patuh taat kepada Allah dan Rasulnya, siapa yang kita hormati, ya Rasulullah?" "Ummuka." Ibumu. "Summa man, ya Rasulullah?" Sia lai? "Ummuka, ibumu." "Summa man, ya Rasulullah?" Sia lai? Ibumu. Puncak tu jo. Lah puncak. Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. Tigo kali. "Summa man, ya Rasulullah?" Kemudian siapa lagi, ya Rasul? "Abuka, bapak." Anak kampek itu letaknyo jo. Jadi bola tido jo. Ibumu tigo kali. Kalau iyo lo ingin awak tigo kali, Pak, cokok padusi lo lah awak. Ba padusi, ba muko tigo, partamo induak-induak ka manganduang. Ingin kamari nyo gungguang, nyo bawo je tu nye, ndak pernah nyo tonggo-tonggo ado. Awak jo, kama awak bawo, eh. Ado bawo anak awak tu. Ndak ado. Sudah tu nyo malahian. Awak kan ado malahian, dak? Mako duo. Nan katigo nyo manyusuan. Mako tigo dapek deh. Anak kampek dek kami laki-laki ko nyo lepak. Nyo rusuah lati tu, nyo ibo lati. Tapi kalau waktu tuo ko mangasai kito ni. Mangasai. Mangasai. Nan anak ko induak e ka rumah kito. Jo, ado, jo rumah ni jo deh. Bangun rumah, kama kau? Kau ka Jawa santa. Manga kau ka Jawa, Pi? jawi sango, jawi sango ambiak. Jawi. Kusuak ado tu deh. Kusuak tu jo pesek kito tu, yang tu tu. Nah, jo pai, pai jo, pai jo, pai yo. Buliah pai dah. Kandang ayam tu saka manyawokan. Kambiang lapeh di iku tu saka manggaloan. Jawi saka manyapian. Usuak itu. Ya. Lah pai lah ka rumah ko. Kama kopi. Supiak ado si Roy, si Sarini tu bapasan ka mak eh. Ayah ado pasan ado, ndak ado dah. Maki amak eh bapasan eh. Ka amak eh pasan. Ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Tibo bakirim, bakirim yang kini ko di Jakarta. Bakirim, bakirim pitih sajuta ka kampuang. Ah, agiah ka mak deh, agiah ka mak, ambiak, agiah, ambiak dah mak 900, ka ayah 100. Kau kasihan ko? Kau suko sudah ko? Ah, tapi nak suko cacak sudah ko nyo. Ah, cacak suko. Yo, Bu. Agiah ka mak 900 ka gayo, ka poso, atau bali pabukoan, bakirim lah awak sajuta ka mak awak di kampuang. Apo ka mak 900, ka ayah 100 nyo. Alah, busuak dado tu. Tu kasihan. Ah, tu hati-hati awak tu. Induak urang jan galak lo. Jan sanang lo ati. Barangkek ka Jakarta ni, kito ka Patabang tu. Patabang kalau di Padang kan mampiak je lai, di Katapiang je lai. Naiaklah ateh Patabang, Lion Air tu. Jo mak pai mak, jo Lion Air. Jo Lion, jo Lion. Alah naiaklah sanang ati. Rupo barangkek di pasawat, disambuiklah dek anak di Jakarta. Rupo anak manyambuik ko manggenggong lah 9 bulan manggenggong. Ka malahian rupo eh. Mako dipasannyo amak eh di kampuang. Jauah-jauah amak dari kampuang pai baliak, pai untuak mambasuah kain darah. Tiwak cak jaleh, Mak. Dari kampuang bapasanan amak, Mak, amak barangkek ka Jawa bisuak, Mak, eh. Jo pesawat, tiket lah ambiak bambian, amak tingga barangkek, eh, sanu mantap. Awak lah sanang lah kecewa di kampuang. Bo, bo, ko induak ko dari kampuang bapasanan ka ambo ka awak siko, Bang. Pasanan. Eh, lah sanang. Nan biaso ndak pernah naiak kapal tabang ko, baru lah ka sanang ati naiak kapal tabang namo eh. Barangkeklah ka Jakarta, tibo di Jakarta, rupo anak 9 bulan ka mamancan anak eh. Anak ka lahia, rupo tampan eh, untuak ka maaben anak cucu ka lahia rupo eh. Manjadi babysitter induak tibo Jakarta. Ayo buek tu. Ado lah siko tu. Ah, ko cacak. Masa cacak ko sudah cacak. Ah, tak, ko cacak siko sudah. Ha, ibu bapak jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak pernah dia manyakiti induak eh, ayah eh, ah, tu mako eh, Nabi tu nan diancam kawan. Nah, aja. Mako awak sabagai induak urang, sabagai ayah urang, mangkek anak awak, mohon kato-kato nan rancak awak sampaikan ka anak awak. Sabab kato-kato induak ayah itu adalah doa terhadap anaknya. Doa seorang ibu terhadap anaknya bagaikan doa Nabi terhadap umatnya. Udah tiwa. "Ya Allah," kata Nabi Musa, "siapa temanku nanti dalam sorga?" Apa kata Allah? "Pergi kau ke pasar sana, ke ujung pasar." Punyo pai, rupo di ujung pasar tu ado tukang galeh dagiang rupo. Tukang galeh dagiang. Dipotong-potong, nyo jua, kemudian nyo pulang, nyo barasiahan dagiang, nyo masak, rupo ada sosok orang tua di sisinya. Ruponyo adalah orang tuanya laki-laki tersebut. Nyo suruahan anak amak ko, "Mak, makan, Mak." Nyo makan. Kanyang paruik amak eh, nyo angkek tangan, seraya ia berkata, "Ya Allah, masukkanlah anakku ini bersama Musa alaihissalam." Ternyata bukan kebaikan anak tadi dengan ibadahnya, ternyata doa ibunya yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh para ibu, para orang tua, ucapkan, lantunkanlah perkataan yang baik, karena perkataanmu adalah doa terhadap anak-anakmu. Mako katokanlah kato-kato nan baik. Kok ka berang bana awak, jan kecek-kecek nan indak kalua. Yo toh? Kato-kato doa. Picik eh. Ini calon ulama besar. Picik-picik lai. Apalagi kito sadang terniaya, tidak ada hijabnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang taniayo ko doa makbul. Makbul. Jadi ibu bapak, ajo-ajo ambo, kok ado maraso terzalimi, jan kalua kecek nan indak. Katokanlah kato-kato yang mulia, kato-kato nan rancak, kato-kato awak tadi adalah doa. Jadi, ibu bapak dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahia Nabi Muhammad. Lahir Nabi Muhammad disambut oleh dua orang perempuan, Siti Maryam dan Siti Asiah, maka tahulah, maka di sinanlah bersinar dunia, Bapak Ibu dimuliakan. Sia nan manyusun, disusun di induak, kemudian oleh Suwaibah, kemudian Halimatu Sa'diyah. Mangasai Nabi, Ibu, jo samanjak kenek jo lah mangasai. Cubo kalau di Arab tu tukang susu ko baupahan. Urang nak namuah manamuah Nabi lah. Baru ko namuah. Awak bansaik, induak bansaik, ayah ndak ado. Nan Halimah ndak lo amuah urang manumpang ke doh. Baa tu, secara fisiknyo ndak samparono. Punyo susu duo, ciek boneh, ciek ampo. Ndak amuah urang manumpang anak ke doh. Ndak ka kanyang anak dek doh. Nyo baranak lo surang Halimah lo, banamo Damrah. Ah, kecek Halimah ka jo, kapsak namo e. Jo, lah sajak lah patang ari, lah patang ari jo, ah. Alun jo ado urang numpang anak ka awak doh lai. Tingga surang anaknyo lai jo, Muhammad namo e. Tapi nyo anak yatim, induak bansaik. Ni doa tu jo, baso awak ambiak lai kalau ndak ado. Dibawolah Muhammad pulang. Disusuan, nan boneh ko sabalah kida, nan ampo sabalah suo. Disusuan Muhammad, ndak amuah manyusu. Muhammad, nyusulah Muhammad, nyusulah, indak jo, manangih jo. Sahari duo hari indak jo. Tumbuah aka dek Halimah, nyo agiah nan ampo sabalah suok ko. Nan sabalah suok ko nan nyo ambiak dek Nabi Muhammad tu. Nan ampo nan nyo ambiak. Mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satunya, inilah salah satunya. Halimah nan ampo sabalah suok tadi boneh sakali. Wallahu a'lam, Bapak Ibu. Akhirnya, apa hikmah di siko, Ibu? Jo, hikmah nan nyo aja dek Nabi mangkeh awak partamo. Nabi maaja mangkeh awak yang halal nan kalaluan di lakuan awak. Punyo awak nan ka diawai, punyo urang jan diesek-esek. Baraja Nabi awak. Nan sabalah kida tu kan diagiah dek induak e Halimah mah tu ko. Iyolah diagiah dek Halimah. Nan anak e nan Damrah lun tantu reda doh dek ibu ajo-ajo ko. Yang halal nan kito laluan, yang haram kito campakan. Punyo awak nan ka diawai, punyo urang nan disesek, punyo awak nan ka diambiak, punyo urang ditinggaan. Bana diaja dek Nabi. Wakatu bayi barulah diaja dek awak. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, ajo-ajo basiko, yang halal nan ka dilaluan ka dalam tubuah awak, andai kata masuk barang yang haram ka dalam tubuah, manjadi darah daging, maka Allah halalkan narako manjilek tubuah awak tadi yang terbuat daripada barang yang haram. Jelas? Jelas? 50 piah kama ka awak cari ganti nanti jo, kama ka awak cari. Oh, ndak baa tu lo. Ah, kan saketek 50 ribu nyo. Ajo jak di ateh, kama jak di ateh. Jak di ateh mah jan. Nak ateh nak ka iko lo. Mangai tu lo ka tigo. Nan rancak ka tigo, Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Satu. Kedua, apa hikmahnyo tantang tu? Nabi maaja mangkeh awak, mamulai sasuatu tu yo sabalah suok mulai dulu. Malangkah sabalah suok, makan suok, maambiak suok, maagiah tangan suok, tangan suok. Tu hikmah. Jadi, Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, banyak hikmah dalam carito ko, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Itu wakatu bayi baru, alun baumua 4 tahun, alun baumua 25, alun baumua 35, sampai 40, sampai inyo maningga dunia. Hari ini, Bapak Ibu, kita memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad, juo pun kita memperingati hari wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi wafat, Nabi lahir di hari Senin dan wafatnya di hari Senin. Kito mamperingati hari lahir, samo jo mamperingati hari wafatnyo sakaligus. Lai jaleh tu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Lai jaleh tu? Itu mangko istilah dek awak di kampuang mangatuih hari tu mamuluik-muluik lo, eh. Baa tu, di awak muluik mamperingati hari lahir, samo sakaligus dapek dek awak mamperingati hari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata hari sudah pukul 11, urang siap kito akan duduak lai. Mako oleh sebab itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah, mari kita tingkatkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita tanamkan karakter jiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada diri awak, untuk awak betul-betul divonis oleh beliau sebagai umatnya, basamo beliau nanti dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pertahankan persatuan dan kesatuan kita, Jamiatur Rahmah wa Firqatul Azab, bersatu padu adalah rahmat yang akan Allah cucurkan mangkek awak. Sudah ko, insya Allah, dengan persatuan dan kesatuan awak, rahmat Allah akan bercucuran mangkek awak. Umur panjang, rezeki mudah, hidup dalam beramal, mati dalam beriman, mako rezeki awak dilimpah ruahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Mohon maaf dek ambo. Buah alun satong jaguang, darah alun satong pinang. Muncuang ndak batulang, muncuang ndak bapaga. Gigi, bapak, oh, lidah ndak batulang, muncuang ndak bapaga, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Umua alun satong jaguang, alun sabagai lahan. Di ambo hanyo sabagai balighu anni walau ayatan, sampaikanlah olehmu walaupun satu ayat. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.